Pamiarsa, mikilingin Bulan Bung Karno warsane mangkin, Ruang Terbuka Hijau RTH Taman Bung Karno Singaraja kaanggen genah nyolahang seni budaya. Sane ngedautin manah sesolahan inucap rauh saking para warga binaan Lapas Kelas 2B Singaraja. Tak ingin hanya diam dan menunggu waktu di dalam sel tahanan, puluhan warga binaan Lapas Kelas Nenten kayun meneng tur nyantosang galah ring sel tahanan, dasan warga binaan Lapas Kelas 2B Singaraja taler sareng meriahang Pekan Apresiasi Seni Pemerintah Kabupaten Buleleng warsa 2025, sane kalaksanayang ring panggung terbuka Singa Ambara Raja, Taman Bung Karno. Sesolahan janger, genjek miwah joget saking warga binaan pinaka cihna pembinaan kreatif tur maning ekspresi seni ring lingkungan permasyarakatan. Busana kuning para pragina masolah ngibur tur nglangunin pangunjung RTH. Kakanwil Dirjen Pemasyarakatan Bali Deki Nurmansyah, kasarengin olih Kalapas Singaraja I Gusti Lanang Agus Cahyana Putra, ngaturang parama suksma santukan sampun kicen kepercayaan saking Pemerintah Kabupaten Buleleng, nglintangin Dinas Kebudayaan, malarapan galah nglimbakang seni tari pinaka bukti, yening warga binaan kantun sida nglimbakang potensi sane kaduenang. Kami membuktikan bahwa di tengah keterbatasan, kami bisa, maksud saya, memaksimalkan potensi yang ada di warga binaan pemasyarakatan, khususnya di Lapas Kelas 2B Singaraja. Tios kaanggen hiburan, nyarengang warga binaan taler kaanggen media ekspresi tur dados bahan proses reintegrasi sosial. Yasari Yuli, Bali TV.